Kɛ nhiam bɛ lar ner. Ner yɛ yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn tin ci ben kɛ live video wanɛ mɛ. Mɛ rɛwdɛ bɛ la ni yɛ ciötdä, jɛn ciötdä ni Bravo Kiss. Cia jɛ nɛn kɛ ni̱ni da̱ŋ rɛw kɛ ni̱ni da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä. Cia jɛ nɛn kä social media kɛ Bravo Kiss ram mi dɔ̱ŋ ci wi̱cdɛ ka̱c duɔ̱ɔ̱r. Ɛn walɛ cä ben kɛ bɛ lat mɛn ci tuɔɔk. Mɛn ci tuɔɔk jɛ mɛn. Okay, thank you. Ɛn cɛ tuɔɔk kɛ ɛn latdä ni movie. Latdä movie dä, movie cualɛ Not All Street Kids. Tin dɔ̱ŋ ci wi̱cdiɛn jiääk. Ci kɛn wi̱cdiɛn jiääk kɛn diaal kɛn street kids. Tha̱a̱ŋ yɛn ci manikiɛn cikɛ li̱w, tha̱a̱ŋ yɛn ci guanikiɛn cikɛ li̱w, ciaŋ kɛ kɛ jiääk. Dhorikiɛn te dɔ̱ŋ ti kɛn thi̱n. And now ci kɛn end up ti kɛn kä carɛ. Guic nɛy ti kɔŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ cikɛ yɔ̱ŋ. No, kɛn kɛn yɔ̱ŋ. Tekɛ rik ti di̱t ti dɔ̱ŋ kap kɛn kɛ kɛ weekend kɛ thilɛ ram mi luäk. Jɛn kua message ɛmɔ kua jɛ lɛ wä thok kɛ gat mi tɔt mi ca gua̱n kɛnɛ man ca kɛ näk kä bap in thiec ni kɛ duel kä kɛ yɛn cieŋa cu kɛn wä kɛ kɔn nuɔri. From there ca kɛ ku näk cua gat ɛmɔ ca ku bany piny. Ca ku naŋ kä UNMISS. Aman lendɛ mɛ mi ci ma lendɛ jɛ wä cieŋ jiäk. Cu gat cɛ wä jiɛn rɛy UNMISS. Cɛ bi ja̱ raar. Ca guic ni ɣöö jɛn ɛ gat mi ca nhɔk ko mi ciën ɛmɔ mi tɔt. Ba lɛl. Kä ci jɛn ɛndɛ wanɛ mɔ. Ba go̱r ko ba lɛl. Amäni mɔ ɛn gatdä tekɛ street ɔ. Amäni mɔ bɛ tekɛ thɔrbiɛlikɛ. Amäni mɔ bɛ tekɛ dhɔrɛ mɔ. Amäni mɔ bɛ tekɛ ciëndɛ mɔ. Ɛn gatdä tekɛ carɛ mɔ. Ci jɛn ɛn dee guamɔ. Cɛ ɛn guamɔ ko jɛn ca humiliate. Cɛ wä kɛ carɛ. Lakin jɛn cɛ rɔ wä lätdikä. Ɛn gua cɛ rɔ wä lätdikä thin ɔni. Banɛ jɛ lip. Mäni mɔ banɛ story. Banɛ jɛ thuk kɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi bä mat ni diaal tin dɔ̱ŋ ci wiee. Kɛ kui̱ kä dɔ̱ŋ ci Bravo Kiss i̱ cɛ yɔ̱ŋ. Kar ciɛ marɛ ɛn ca ŋa̱c kɛ nhɔk yɛn kɛ nhɔk mi di̱i̱t kar ciɛ marɛ. Ca ŋa̱c nhɔk yɛn kɛ nhɔk mi ni ɛn cɛ rɔ nhɔk kɛ jɛ nhɔk nhɔk yɛn kɛ jɛ. Ni puɔ̱nydɛ cɛ rɔ nhɔk kɛ nhɔk nhɔk yɛn kɛ jɛ. Rɛy cieŋ nyan Nuäär kɛɛliw wala rɛy South Sudan kɛɛliw. Garɛ nɛy te lo̱kä mi ci kɛn nɛ dhiec garɛ cikɛ ŋuan lɔŋ garɛ. Nɛ dhiec bäth mi ci nɛ dhiec. Rɛy nɛni te lo̱kä mi cikɛ ŋuan garɛ cikɛ ŋuan lɔŋ. Cikɛ ŋuan kɛ ŋuan mi di̱i̱t. Amäni mäni kä tɛnɛ ni mi̱th kɛɛl guäl ni tuŋ kɛɛl guäl ni tuŋ wan kɛɛl. Cu kɛn guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ram mi dɔ̱ŋ ci frustrate kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ go̱r ɣöö bi ɛn ɛ famous. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ go̱r yio̱w kä naath. Wala kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ mi ciɛ ŋɔ̱ŋ cä cuuc gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ kualɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ i̱ go̱r ɣöö ba attention naath i̱ ba go̱r. No. Gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ dhɔrä. Ti diaal ti kɛ kuakä. Ta̱a̱ kɛ TV guɔmɔ, ta̱a̱ kɛ ŋu, ta̱a̱ kuak ti ŋuan lɔŋ mi cä cuuc dee kɛ kuak. Ta̱a̱ kɛ da̱a̱mni, ta̱a̱ ŋu, ta̱a̱ ŋu, mi cä cuuc dee kɛ kuak. Cɛn dee bi lɛl i̱ ɣöö bɛ rɔɔdɛ lɛl kä ɣöö dɔ̱ŋ. Ni ram mi ci yɔ̱ŋ kä ɣöö dɔ̱ŋ ba support. No. Kä mi cä yɔ̱ŋ. Ca dee lath ni jɛ kä social media. Tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ti dee yɔ̱t ikä ala ɛn puɔ̱nydä. Cäŋ jɛ yɔ̱ŋ ciɛ ŋu kɛ yɔ̱ŋ, yɔ̱ŋ ŋu. Ɛn cäŋ jɛ yɔ̱ŋ ciɛ ŋu dee na luɔ̱ŋ kɛ yɔ̱t ikä ath ma ɛn wi̱cdä tëëkɛ ta̱a̱ mi te thi̱n. Kɛ yɔ̱ŋ ɛn tëëkɛ ti la kuɛn ro̱d in tɛk tɛk wi̱i̱ ran. Ma dee ran yɔ̱t ikä, dee ran luɔ̱ŋ kɛ yɔ̱t ikä kɛ ɛn wi̱cdä cɛ gɔaa, dee ran luɔ̱ŋ. Ca dee post ni jɛ kä social media. Cä gɔaa. Ruac ɛmɛ lat ni yɛ Nuääri. Nuääri. Wuni yɛn. Lueekɛ dho̱o̱l ɛ cuali TR kɛnɛ Lakal. Wëë pak ciakɛ luek. Mɛn Europe ti kɛn thi̱n ɔ. Ci kɛn bi cieŋ thi̱n a gɔaa. Kɛ ɣöö yi̱l yi̱li ci kɛn gɔw. Yam tuur cɛ gɔaa. Ɣän mi ci riɛk kä jek kɛ ji̱n gua̱n tɛɛrä. Kä tëëkɛ ti la lɛl ni wen kä Bravo Kiza Tene, Bravo Kiza Liw, Bravo Kiza Yɔ̱ŋ. Kä ci ben jɔŋ kä dɔŋ cä yɔ̱ŋ ci rɔ ben kam nhial ɣöö cä nyaŋ näk. Guic yɛ di tek. Guic yɛ di tek bä. Guic yɛ mɛ ji̱n di ruac. Ɛ cɛn ku lan ni ji̱ dhuaara, cɛn lan ni ji̱ käny, cɛn lan ni lɔw, ni puɔ̱nydiɛn kɛn dɔk, kɛn ji̱ dhuaarun kɛn dɔk, kɛn dɔk, kɛn dɔk. Dee ji̱ nyar ri kɛn, dee ji̱ näk ni kɛn ma gurä. Kön problem dan ɛŋu? Mi ca ku thiec kɛ ji̱ kön tämɛ cäŋ ci riɛk ji̱ŋ ni ji̱ in tämɛ ma. Mi la riɛk dee gari Nuääri. Nuääri wec gua̱a̱th. Mi lo̱k ɛ ɣöö cäŋ ci riɛk ji̱ŋ ni kɛn tämɛ dhɔl ɛ tɔ̱ gari dee wɛɛn. Kɛ ɣöö cikɛ cuit, cikɛ cuit. Muc kɛn kɛ tɛr mi dɔ̱ŋ mi cäŋ ci na nyuur run. Ci kɛn ɛ dee mi lat. Kɛ ɣöö la gua̱a̱n tɛr mi ci cup kɛ ɣöö bi na nyieenyä. Bi na rɔ näk thi̱n ɛ tɛr mi la gua̱a̱n ɣöö bi na, ɛ tɛr mi bi na wɛ nyuur thi̱n run kä ba wä lat. Tɛr ka̱ny ni baŋ kä social media go̱o̱r kɛ ni yio̱w kɛ jiök nath wala go̱o̱r kɛ ni followers kɛ jiök nath a ran. Ana ca naŋ thi̱n. Yɛn nɛy dee kɔn tin dɔ̱ŋ ku wut i̱ cuali TR Crazy kɛnɛ Lakal. Tin nɛy tin ku yɛ support. Ci pɛl kä yɛ. Ɛn bɛ lar secret ɛmɛ for free. Gari. Dɔr yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ näk yɛn ni kɛ kɛn gan mani kɔn. You get? Näk yɛn ni kɛ. Näk yɛn ni gan mani kɔn cia nhɔk ni kɛ at all. Kɛ mi ci dɔr. Thara mi dee riɛk ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n gua̱a̱dɛ ni kä gua̱a̱dɛ kä ruaadɛ kä di̱i̱r ɔ yiël thi̱n i̱ ɛn. Alo mi cä yɔ̱ŋ ni kɛ yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ. Yo lo ci riɛk kä jek kɛ thuɔ̱k ala kɛ thuɔ̱kdɛ. Dee ji̱ ku näk kɛ dɛr baaŋ. I̱ dɔ̱ŋ i̱ ji̱n moc Bravo ki̱i̱th riɛk ɔ. Dee ji̱ ku nyiɛk baaŋ ma gurä. Dee ji̱ nyiɛk baaŋ sambala baaŋ. Gɔaa. Gari. Wut cuali TR Crazy thil ni problem. Ram ɛ bi jak ko bi nɛ te problem ɛ wut cuali Key Deng. Ko Key Deng mi ŋäc jɛ bi kä Africa cɛ ŋäc ko bi nɛ ben ji̱ kɛ jɛ. Ko ten cɛ te cɛ lɛt kä nɛ kɛ ti jiɛk lɔŋ ti ŋuɔn ŋuɔth. But mëë go̱o̱rɛ jɛ ko bi nɛ gua̱c kɛ jɛ, ci nɛ bi lɛ ji̱ kɛ jɛ, cuɔ nɛ moc kɛ ŋa̱ni. Kɛ ini mini ti nan nan bɔ ti bi nɛ kulɛ rum kɛ kɛ. A mi ŋa̱cɛ nɔmɔ mi ca jay ɛn bɔ ciɛn dunä ciɛn a tɔ̱ lɔcdɛ jɛn ɛ guici nɛy diaal tëë dɔ̱ŋ ci ruac kɛ ciötdɛ, ci ruac kɛ ciötdɛ kɛ piny, ci ku ruac kɛ ciötdɛ kɛ nhial, ci ku ruac kɛ ciötdɛ kɛ ŋu. Ciɛn ɛ bit kɛ ji̱, ciɛn ɛ bit la latdä jɛ. Ala tin diaal tin dɔ̱ŋ la lat kɛ naath kɛ piny kɛ piny ciɛn ɛ ti thi̱n. Jɛn ɛ kuay lɛ jiök i̱ jɛ nya jɛ jɛ. Nya jɛ jɛ cä lät kɛ mëë cɛ ben post. Nya jɛ jɛ te ram mi cɛ yɔrɛ kɛ ta̱a̱ kudɛ. But ram jɛn kui̱ jɛ ɣöö ram mɔni te telephone de te kɛ loud speaker. Cɛ jiök gat mɔ wac yɔŋ ɛ thuɔ̱k. Ey, gat ŋu kädɛ, wuɔrɛ thi̱n nɔmɔ cua rɔɔdun mal thi̱n. So like this. Bɛ jɛ lɔŋ ko bi ji̱n ɛ lueek nath kä social media kä kɛ piny näk ɛn a bɛ jɛ lɔŋ. You get? Cɛn bi la lan ni kui̱ gan mani tɛt panani. Kɛ desperate gua̱th ɛ ti kɛn thi̱n ɔni. Ci kɛn ɛ dee cupi kɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Cuɔt ɛ video ni kɛ any time. Lɛ kuak kɛ any time. Latdä yio̱o̱kä gua̱th ni te latdä kɛ thi̱n. Some of them, they are focusing on their things. Please. Mi ca wee lɛlɛ dundä mi kan ni kɔt curɛ mathin. My brother Wing Boy yɛn dämaari Lul Simon, mi ca wee lɛlɛ nyiŋkä curɛ mathin. Please be away from my stuffs. Mi kan ni kɔt cu bä kä kuakä. My brothers. Cɛ yɛ luäk kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛn gua̱a̱r rɔɔdɛ kä ɣöö mi wi̱i̱ ben rɛy kuaŋnikä. Mana kɔn cä kɔn bi naŋ ɛn dhɔran. You get? Okay. Nɛmɛ ca cɔl i̱ prank. Ɛn prank ɛŋu? Ɛn prank ɛ mi kaŋ ni na. Ɛn cɛn kaŋ ni na. Nɛmɛ ni a true life story. Lakin ɛn wä darar ɛ mi cual attention. But nɛmɛ ni a true life story. Mi ci tuɔɔk mi keni mi nɛn kä ci nɛn. Cɛ bin tuɔɔk kä ɣöö kɛn yɛn Nuääri tin wur kä ɣöö go̱o̱r yɛn mal, go̱o̱r yɛn gɔɔy South Sudan, go̱o̱r yɛn gɔɔydan. Ɛ kɛn yɛn nɛy tin dɔlä. Kɛn yɛn nɛy tin dɔlä, dɔlä kä social media. Ŋi̱i̱c yɛn min tuɔɔk. Nɛy tin dɔ̱ŋ ku kɔn kɛ lɛ nyir. Kɛn kuɔlɛ yɔt kä tɔ. Kɔn ti kɔn kui̱ kɛl kä nyir kɔn rɔ bɛ te mi bi kɔn a jek. Thilɛ duɔr cäŋ kɛl. Ni tin kɔn nyir kɔn kɛ kɛn kuɔl yɔr kä Bravo Kiss ai ba jɛ kä $1,000, Bravo Kiss ai ba jɛ kä 2,000, Bravo Kiss ai ba jɛ. Ɛn mi gor ni yow. Ɛn tämɛ dee tekɛ almost 3,000, like 300,000 US dollar. Mi gor ni yow. A yɔr kɛ man, ɛmɛni, David Ray Nyakieri. Which mean, yani, David Ray Nyakier, a ram mi gɔaa. You get? Lakin, problem dä jani, problem dä ŋu wä yɛn guic ni ɣöö bia wä luäŋ ni yɔŋɔ. Ŋu wä yɛn guic ni ɣöö bia wä luäŋ ni yɔŋɔ kɛ yio̱w ti wä yɛn kɛ naŋ, wä yɛn kɛ no̱ŋ diktor direct. Ma wä yɛn luäŋ ni diktor, ci yɛn luäŋ ni jɛn yɔŋɔ mɔ. Kɔn yɔŋ, jälɛ kä car ni ciaŋ gui yɛn, gui yɛn, gui yɛn, dɔl yɛn jɛ, dɔl yɛn jɛ. Lakin mëë ci riɛk de mëë cɛ ben tuɔɔk. Ciɛn go̱o̱r ɣöö di, ciɛn go̱o̱r ɣöö bia moc ni jɛ kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w tɔ ci kɛn wä kɛ jɛ ti bi life de change. No, kɛ yio̱w ti wä kä diktor direct. You get? That mean ci yɛn change ni jɛ, ci yɛn luäŋ ni ŋa. Ci yɛn luäŋ ni, kä diktor zatu dɔ̱ŋ cɛ bi la wä luäŋ. Bɛ yio̱w bɛ kä naŋ baŋ. Bɛ wä jiök bia wä naŋ ni kä India. Things like this, we need to change them. Jɛn ɛ kua lar, please. Yio̱o̱ku mi ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Ku kɛ keep. Kä canɛ buɔth in dan in tekä community dan canɛ jɛ woc. Komɛ no̱ŋ kɔn rɔl di̱i̱t mɛ. Kɛnɛ misunderstanding di̱i̱t mɛ, kɛnɛ kueth di̱i̱t mɛ. Ɛ buɔth. But ɛn buɔth bi woc ŋa̱n bi woc ni kɔn. You get? Kɛ kui̱c mɔ. Ɛn. Tëëkɛ mi cä lat. Kä go̱o̱rä ba lat yɛ tämɛ. Mɛ cä lat dɛ. Kɛ nhiam bä kɔn yio̱ŋni yɛ malic. Min jiök yɛ malic kɛ jɛ kui̱ Gat Macar. Kui̱ Gat Macar yɛ cä lat nɛ. Kɛ nhiam bä kɔn lar wä malic. Wut cua Riɛk Macar thil ram leny kä yɛ thi̱n. Thil ram leny kä Riɛk Macar. Yɛn diaal te ruac kɛ daak daak ni, daak daak ni diaal ti thil ram leny kä Riɛk Macar. Kulukum cɛt. You get? Thil ram leny ɛ cäŋ ɛ ji̱n dɔk bɔ, ɛ cäŋ ɛ ji̱n, ɛ cäŋ ca i̱ cɔl ŋu Riɛk Macar. Ma ciɛ dee mi leny kä Riɛk Macar. Ɛn ca i̱ kuoth kɛ Trumbo. Lakin ɛn la nhɔak kuäär mi bä luäk. Kuäär mi jiök kuäär ɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ ci na wä kɛ jɛ mi wä na jɛ ba jiök ɛ wan. Jɛn kuäär ɛn nhɔkä. Ba do̱ bi wee ilɛ nyiɛ kä Gat Macar ko̱ jiök kä Gat Macar ruac ɛmɛ tënɛ. Ɛ ka jiɛ Gat Guur ciɛ leny kä Gat Macar. My friend. Ɛ ji̱n ŋa mi dee yɛ leny kä Wa Macar? Jɛn cual Father Big mëë ti nɛy rɛy ruɔ̱p nɛ a cɔl Father Big kɔn dhɔl cieŋ kɔn. Mi kui̱ cieŋ kɔn rɛy ruɔ̱p. But ko cia bi lɛ lo cia lɛ ci kuäär, cia lɛ lo yɛn, cia lɛ la raan community, cia lɛ lo ci kuäär mi ba luekä. Lo̱ mi ca luäk bi yɛn ɛ kac puɔ̱ny nath ɛ jua̱a̱ŋ, mi ca luäk ɛ jua̱a̱ŋ, mi ca luäk. Nɔmɔ ni thilɛ gua̱a̱th bä kɔn naŋ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th mi bä kɔn naŋ thi̱n kulu kulu. Kɔn tämɛ cär kɔn cikɛ jiök ti la gueeni kɛn mi ca wee lat kɛ ciöt ran. Ɛŋu? Ran ɛ mistake ni kɛ lat kɛ banɛ lään thi̱n. Ciɛn thilɛ problem kɔn dhɔl dɔk diaal te la kueth. Kueth kɛnɛ kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱ ko cä mistake Riɛk Macar ca lat. Bäs thilɛ mi dɔ̱ŋ kueth raan kɛ jɛ. Kä ɣöö yɛ mistake Gat Macar ya lat cä lun ɣöö da̱a̱dä ŋa ɛn cäŋ gua̱a̱r, gua̱a̱r, gua̱a̱r da̱a̱bä. Mi cɛ mistake lɛl dee jiök mɛn a im nɛ mɛ mistake Gat Guur cɛ lɛt. Ɛn ci ɛn fool. You get? Kɛ kui̱c ɛmɔ. Message dee mɛn jɔak garɛ. Wëë kä yɛ Nuääri diaal, yɛ Nuääri diaal, yɛ Nuääri diaal tin ci wiee. Tin ci yio̱o̱kiɛn rialikä. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bakɛ jäkä tin ci kuakiɛn rialikä. Please, please, guys, I'm very sorry. Movie jɛ nɔɔ cɛ bä raar. Tɛth lɔaacdä kɛ yɛ. Tɛth lɔaacdä kɛ yɛ. Di̱t ɛlɔ̱ŋ gaari. Canɛ dee luɔ̱ŋ kul kul. Ta̱yɛ mal. Canɛ wä jɛ kä TikTok. Tämɛ bä jiɛn. Bä wä kä TikTok. Banɛ ti diaal. Banɛ kɛ wä liŋ kap thi̱n. Ɛn mi ci liŋ kä ɣöö yɛn cä biɛt kɛ duɔɔr lɔcdä. Mana thilɛ mi te ni jɛn lɔcdä ɛnɔ. I'm telling you guys the truth. Ɛ yɛ panan, panan diaal te ti, te rɛy Nuɔri ti, ya, te kä South Sudan ti. Mi cä panan ca kɔt, ɛlɛ mi ca kɔt ɛ fan kɛ. Mi ci fandu, mi cɛ kɔt, cɛn bi kɔt ni fandu, bä kɔt ni ji̱ kɛ kɔt kɛ ciötdu. Ɛ ji̱n thiee kɔnɔ. My friend, mi ciɛ kɔt. Ko kɛ kui̱ Riɛk Macar. Bä kɔn ni Riɛk Macar nyɔk, ko Riɛk Macar jɛn thiek nɛ yɔ, ji̱n ci kɔn thiek. You are very young to me. Ji̱n kids, you come yesterday. Ɛn kɔn Riɛk Macar ci, cä jal kɔ Riɛk Macar nɛ kɛ mac gari. Kuoth ti nhial ɔ, mi kan lo, mi. Ŋa, yɛn ŋa, yɛn ŋa, yɛn ŋa. Yɛn te go̱o̱ri like ni kä social media kɛ cu Riɛk Macar. IO bi ran gɔ̱a̱r IO bi ba. Kä lɔcdɛ guɔ̱m mi ci ran IO. Cua nɛy moc disturb yɛn. Cua wi̱cda cua disturb. Cua wi̱cda disturb. Bi yɛn the real, bi yɛn kɛ bin kueth. Ko bi yɛn party kulɛ ja luɛk, sa? Bi yɛn real kueth. Bi yɛn real, bi yɛn kɛ kueth, bi yɛn kɛ woc, bi yɛn kɛ tuk. Ko bi yɛn party, bi yɛn kulɛ bi ja luɛk. Bi te party kulɛ ŋuɔth ce̱tkɛ mɔ cɛ ŋuɔth ɔn tämɛ. Nuɔri kar ti yɛn di. Yɛn wi̱i̱ a no̱ŋ ni ram mi ca lec kɛ wi̱i̱ nɛnɛ. Bia wee bɛ kɔr ruac. Ca Riɛk Macar ca wee kä Jubɛ. Ca wee yɛn. Ca wee no̱ŋ na wi̱i̱ yɛn. Iko ca lec kɛ ca kɛ lɛl gɔaa. Ɛŋu? Mi ci jɛn nɔ garɛ bä wee ba lec kɛ ba kɛ wee lɛl. Bin bä lɛ bin. Yes, I'm mad because ŋi̱cɛ. Ɛn bä rɔ jakä mad zaadu ni̱n da̱rä wä ti kodi. Bä yɛ kulɛ la thuɔ̱k. Ko yɛn ŋi̱ yɛn i̱ yɛ wä ram mi cia ram mi la mad ɛ jɛn la ya lɛ thuɔ̱k kɔni. That's what I'm seeing now. Ɛn thuɔ̱kun la̱t kɛ kɛ yɛ yɔ̱ŋ. Cakɛ lät yɛ ram mi tek wi̱cdɛ. Thuɔ̱k Nuääri. Ɛn Nuäär kɛ li̱w la̱t kɛ jɛ thuɔ̱k ɛ yɔ̱ŋ. Ca lät thuɔ̱k ɛ ram mi tek wi̱cdɛ. Bä rɔ ku lɛl a yɔ̱ŋ ni̱n ti̱ti̱. Bä yɛ la thuɔ̱kun diaal tɛn ca lät yɛ ram mi tek wi̱cdɛ. You get? Nyiŋkun diaal bä cä ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔtdɛ cä rɔ lɛl cä yɔ̱ŋ. Nyiŋkun diaal cä ŋa̱c, cä ŋa̱c, cä nyiŋ Lɔɔk ɛ ŋa̱c, cä nyiŋ Gaajaak ŋa̱c, cä nyiŋ ji̱ Nathɛr ŋa̱c, cä nyiŋ ji̱ Betiɛw ɛ ŋa̱c, cä nyiŋ ji̱ Fangak ɛ ŋa̱c, cä nyiŋ ji̱ Gawäär ŋa̱c. Nyiŋkun cä ŋa̱c kɛn diaal, kɛn diaal cä raan ŋa̱c bä i̱ ŋa, ŋa nɛy ti̱ni kɛ ŋa̱ni, nɛy ti ŋa̱ni, but canɛ lät. Canɛ lät ɛ bum, let us be one. Kɛ kɔn kɛɛl, guys. Ɛ kɔn ca dääk, ɛ ji̱ lɔrä. Ti kui̱c kɛn gua̱a̱ wä kɛn thi̱n ɔ, kä kui̱c kɛn gua̱a̱ bä kɛn thi̱n ɔ. Ram kɛɛl kä nɛy kä mission, ram kɛɛl kä nɛy kä panani. Mission dä ni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ nyieny kɛ na, mission dä ni ɣöö bɛ lo̱, ni dɔŋ go̱o̱r ɣöö bɛ kuɛn kä kɛnɛ cɛ kuɛn cɛ luäŋ. But mi ɛ ben panɛn kä bɛ ben kuɛn. You get? But ɛn puɔ̱n ɛn Bravo. Ruet tuɔɔk ruet nyiet ɛ kan ben ɛ kan ya famous. Ɛ kan ni liŋ kä music industry tuɔɔk ruet nyiet ta nyiet darɛw ti dik dik ti ruet. Cɛn bi dee cɛn bi kä music kä ɣöö dɔŋ i̱ go̱o̱r ni nyier. No. Cɛn bi kä music kä dɔŋ i̱ go̱o̱r ni nyier. Ba kä ɣöö takɛ mission mi go̱o̱r ni ɣöö bä tëkdu ji̱ ram mi nyier ɛmɔ ba gɛr. You get? Bi ruac i̱ Bravo Kiss tënɛ, Bravo Kiss tënɛ, Bravo Kiss tënɛ. Run ba nyoo ba ec ba ji̱dɛ lɛ ba ji̱dɛ lɛ ba rɛy di cuɔk ri̱ŋ ba cuɔk thor bua. Bravo Kiss ram mi gua. Jɛn kä jɛn ɛ go̱o̱r kɔn. No, thilɛ mi dɔŋ. You get? Kɔmɛ kueth yɛ tämɛ ɛ buɔth. Ɛn tämɛ mi riäŋi di ku ti ni kuaku. Ɛ Bravo Kiss dee lɛ kueth kɛ ŋu ma kuakä ti ti ni kɛ tiɛɛt. Lakin kɔn näk buɔthi. That's why kueth yɛ. Kä buɔth bi wuc ni ɛn run madamar. Buɔth bi wuc ni ɛn run. Cɛn bi gak i̱ ɣöö ciek kɔn kueth i̱ ŋu kɛ ɣöö ba ŋa̱c i̱ buɔth tëë thi̱n ɛn ci buɔth ɛ kɔn näk. Ci buɔth ɛ kɔn näk. Ŋa̱c i̱ gua̱a̱ la buɔth thɛɛk ka luny thi̱n. Mi buɔth ɛ näk bä ɣä raan kueth. Jɛn guic i̱ bä buɔth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydan. Juɔc kɛ kɔn kui̱ mɛ kä juɔc kɛ kɔn kui̱ mɛ kä juɔc kɛ kɔn jɔkɔ kä juɔc kɛ kɔn nhiam. Ci kɔn thil gua̱a̱th, kɔn wä kɔn rol buny ba kɔn joc, ci kɔn te buɔth, kɔn wä kɔn kä Sudan ba kɔn joc rɛy buɔth, kɔn wä kɔn kä Libya rɛy buɔth, kɔn wä Europe rɛy buɔth, wä kɔn Niger rɛy buɔth. Buɔth mɔ bi thuŋ a bi thuŋ ni kɔn. Kɛn puɔ̱nɛ ɛn gat mi nyaŋ mi di̱i̱t mi ca bi luɔ̱ŋ cuɔp bä te tet mi di̱i̱t ni̱nɛ. Mi bä thuk buɔth. Kä buɔth ba thuk di. Buɔth ba thuk kä ɣöö ɛn guut dɔŋ ëë ci li̱w. Ɛ cɛ yio̱w ti bilioni cɛ kɛ ba̱ny kä baŋdɛ kɛn ɛ lat yɛ. Kui̱c ɛ kɛn yɛ jiök ɣöö yio̱w te gua̱a̱ cɛ kɛ tɔ̱ gua̱a̱mɛ ba päl. Ba päl. Ɛn cɛn bi tɔ̱a̱w kä baŋ kɛ ɣöö mi wa tɔ̱a̱w kä baŋ run bi wa yio̱w kä ti bilioni wa kɛ tɔ̱a̱w kä baŋ run. Run wä riɛk ɛ wä jek kä dɔŋ kan kɛ nyuɔ̱th na. Kuak diaal bikɛ jiääk. But mi wä ɛn wi̱i̱ a ram mi dɔŋ mi ŋäc ŋuak mi go̱o̱r wä bi lek gi̱thi̱dä bɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yio̱w te te jek bä dhɔra ba la̱t kɛ kɛ bä masakin bä kɛ no̱o̱ŋ bä kɛ naŋ dhɔrä. Gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn cä tɛth kä ɣöö bi na cieŋ thi̱n gua̱a̱th mi di̱i̱t. Lan mi di̱i̱t mi ba lɛl alo. A lan nɛn ti ŋäc ŋuak ci lan nɛn ti kui̱ ŋuak. You get? Lan ba täth ba i̱ moc kɛ duel thi̱n. Ji̱ ram mɔmɔ. Kɛ ɣöö run mi wa wä jiɛn. Cäŋ ka̱ny ni ji̱n duel wun ɛmɔ ka̱ny ni ji̱n thi̱n ɛ kut inɛ. Bi ɛ tim thawalɛ duel ɛmɛ lätdä ŋa, lätdä gat mi nyaŋ mi di̱i̱t mi ca bi luäŋ ɛ cop. Dhɔr ɛmɛ lätdä ŋa, lätdä gat mi nyaŋ mi di̱i̱t mi ca bi luäŋ ɛ cop. Ciötdɛ ɛnɔ cɛ teti ciötdɛ cɛ bi thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gat kä cäŋ yɔc kɛn nyɛr wi̱i̱ cal guam ba wä gat ŋanɔ. Ɛ gat nyaŋ di̱t wa wa. Ka naŋ a gar kodi ko tin gɔw tin cä lat. Ŋuan kɛ. Kɛ jɛn legacy go̱o̱r kɔn. Run ca lip dollar cä kɛ jek. Bä duel ba lat, bä duel kɛ lat. Duel kɛl ɔmɔ ba thur kɛ video, ba thur kɛ video. Ba lath gua lath ti thin. Bi yio̱w kuɔ̱ŋ nyɔ ben. Bä duel dɔ̱ŋ nyɔ läni. Ba kam ram mɔ inɔ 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 mɛ bä dhɔra bi nɛ lɛl kɔn city da kɔn nyiɛŋ ti dit. Ci nɛ diɛɛr ɣöö politician mɛ. Ci nɛ diɛɛr ɣöö ci politician yio̱w kiɛn käm nɛ. Ci nɛ diɛɛr ɣöö di. Guic nɛ ni nyiŋ kɔ. Kɔn nɛ ti dit. Mɛ latdɛ yɛ cɛ dee wä lɔc ram mi dɔ̱ŋ kui̱ ŋɔak. Bɛ wä lɔc ram mi dɔ̱ŋ ŋäc ŋɔak, 'cause ŋäc jɛ dream wutkä la come true. Ca wee thank God mi ci Kuoth nɛy jakä ɣöö bi nɛy yio̱w lat ɛŋu nɛy kɛ kuɛ. Ɛŋu dee kɛn kɛ jɛ ɣöö ci nɛy life Nuäärä ci nɛy gɛr, ci nɛy life South Sudan gɛr, ci nɛy life ɛ ram mi cuc ci nɛy gɛr. Riɛk ni ɣöö di nɛ kɔn te di̱t te South Sudan riɛk diɛn ni ɣöö jiäk kɛn yio̱w ɛ lo̱c cikɛ di̱t. Bi kɛn yio̱w bin di̱t ɛ jiäk ɛ lo̱c ci wi̱i̱diɛn lo̱o̱. Cuc kɛn ni wän rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Cikɛ kuäär ni Kiir Nyɛl Diɛŋ ɛ ram mi can mi cuc rɛy ruɔ̱ɔ̱p ni wän. So mi cɛ ben cɛ yio̱w cɛ kɛ ben jek. Wi̱i̱ yɛn ɛ dee wäni. Thilɛ gua̱a̱th mi dee wä thi̱n. Pälɛ kɛ cɛ wee tɛk wi̱i̱diɛn ŋuan. You get? So ɛ jɛn ɛ latdä kä ɣöö ɛn latdä yio̱o̱kä. Ala ɛn I don't care, my advice. Ɛ jɛn ɛ tämɛ. You get? Ɛn advice mi latdä ni jɛ yɛ. Cɛ, yani ci mi jiäk. You get? And I'm here to teach you. Bä rɔ gaŋ, ŋa̱c rɔɔdä bä rɔ gaŋ di. Di nyuɔth di, walai di nyuɔth di mɛn bank dɛ mɛn yio̱o̱kä kä bank, kä thil mi di lɛl. You can't do anything. You can't do anything. You get? I'm giving you my ideas. And my ideas can help you too. Ɛn mɛ la go̱o̱r ni competition. Some of you were asking, Bravo Kiss, ŋu la luäk ran ɔ kä bi muc kɛ video? Cä wee yes. Ɣöödi. Ɛn go̱o̱r ni mi cuali competition. Go̱o̱r ɣöö mi wi̱i̱ nɛn ji̱ ram mɔ. Luäk ran bä. Na luäk rɔ. That's all. So kɛ kui̱c ɛmɔ, thank you so much. Ɛn jɛn ɛn gat mi nyaŋ mi di̱t mi ca bi loŋ cop. Kiss Boy the baddest Negroes in town. Mi tëëkɛ mi kɛn cop lɔcdu. Kɛn bi video ku bi ku refresh. Kɛ mi ŋut i̱ ji̱n Kiss Boy ɛ yɔŋ. Kɛn banɛ wä jiŋ ni jɔɔni. One love, guys.